Cześć wszystkich, jak się macie? Po półtora roku temu kupiłem klub piłkarski. Stare marzenie, kiedy byłem dzieckiem. Miałem być piłkarzem, nie się udało, ale chciałem też, kiedy miałem 10-15 lat, chciałbym być właścicielem i prezesem klubu piłkarski. Marzenie się spełniało. Zobaczymy, czy będzie sukces, czy nie, ten Polonia. Czy się da uratować ten klub historyczny, wracać do Ekstraklasa i nawet wyżej. Jest 50%, uważam często, że się udaje. Ja nigdy byłem trenerem piłka nożna, ale obserwuję i byłem szokowany, jak trudne ogólnie być trener piłka nożnej. I myślałem, to jest ciekawa inspiracja dla nas wszystkich. Więc dam was kilka inspiracji na bazie trener piłka nożnej. Nawet jeżeli nie znacie piłka nożnej, trenerzy to są często mega gwiazdy, na przykład Guardiola, Manchester City, Chelsea, Bayern Munich, Barcelona. Jest klub, nie znacie, Liverpool, nie? Jest ten, że wygrał Euro Warre ostatnie, Mancini, albo jest Tuchel, tam, że wygrał Champions League Chelsea. Ciekawe, bo był zwolniony PSG chyba rok temu, a potem trafił do Chelsea i wygrał Champions League. Więc zgadnijcie, po ile miesięcy trener średnio zwolniony. Klub zmienił, ja trener średnio 15 miesięcy. Trudna rywalizacja, ogromny stres każdy niedziela, każdy weekendy i po przegrany mecz to najłatwiej to jest zwolnić trener, żeby myślimy, że będziemy uratować sytuację. Na przykład to są trenerzy, że byli zwolnieni ostatniego roku. Więc jest Lampard, tam Chelsea, jest Pirlo Juventus, Gattuso Napoli, Mourinho, to nie pierwszy raz, nie ostatni. Zawsze, kiedy jest zwolniony, bierze 20-25 milionów euro. Trafił do Roma teraz. Polonia Warszawa, Wojtek Szymanek, się rozstałyśmy czerwca. Trudne decyzje dla mnie. Więc co robi trener? Zarządza się jego team i dostarczać expected objective. Trener Polonia ten rok ma awansować, wygrać, trzecia liga awansować do druga, to jest objective. Get the maximum potential from your team. Oczywiście trener na przykład Ekstraklasa, Jagiellona Białystok czy Pogoń Szczecin Krakowa ma inny budżet niż Legia Warszawa lub nawet Lech Poznań. Więc ma normalnie trochę słabsze piłkarzy, więc to jest osiągać najlepsze wyniki zgodnie, jakie podwładne masz ogólnie. Tutaj to jest Polonii, tutaj jest trener i tutaj to są cały jego team ogólnie. Piłkarze, sztab, więc zarządza około 30 osób. Jego sztab. Ten trener to jest ten okulara w środku, Rafael Smalet, więc jest fizjoterapeut, jest ponad 2 metry wzrostu trener bramkarzy, żeby przygotować, mamy 3 bramkarzy, potem są jego 2 asystentki, jeden bardziej analiza taktyczna, wideo, drugi lewo i ostatnie tam lewo to jest trener motoryczny, fizyczny, więc żeby przygotować piłkarzy, że są na najlepszej formie i mogą dawać wszystko na każdy mecz. Potem trener poza jego sztab, kogo zarządza? Jego team oczywiście, jego zawodników. Więc jego praca to jest bardzo dużo taktyka, przygotować jego team, jak grają, co oczekujemy od każdej, czy gramy jaki system, co robimy faza obrońca, co robimy faza ataku. Codziennie są jeden, czasami 2 trening, czasami po trening jest analiz wideo, na przykład każdy wtorek to analizują mecz, co poszło i jest bardzo dużo gadanie, dużo HR, dużo motywacja indywidualnej, grupowej, jak każdy manager. Ponad połowę pracy trenera to jest HR, people management, psychology, ganianie ludźmi ogólnie. I każdy nas chyba robimy non-stop. Trzeba kochać swoje podwładne. Ja myślę, że trener, że nie kocha swoje piłkarzy, nigdy będzie dobry trener. Jak manager, że nie kocha swoje ludzie, manager to jest przede wszystkim, żeby pomóc naszym team. Pomóc się rozwijać, pomóc się osiągać sukces. Bo potem ja mogę się rozwijać jako prezes sesji, bo mam zajebiście ludzie pod sobą. Trener może być gwiazda, ten Tuchel, ten Zidane, bo miał Ronaldo pod sobą. Jeden klub, bo ma takie many i wielu lat. Deschamps mogą zdobywać mistrzostw świata, bo ma zajebiście ludzie pod sobą. Więc trzeba kochać swoje podwładne. Facet, że jest egoisty, patrzy zawsze na swój pierwszy interes, nigdy będzie dobry manager. Każdy nas jesteśmy trochę egoisty. Ale dobry manager to patrzy najpierw na interes swoje ludzi. Bo swoje ludzie to nie znaczy, że nie potrafi opierdalać swoje ludzie też, zaraz pokażę. Interes swoje ludzi ważniejszy niż swoje indywidualny interes. Tak są najlepsi menadżerów, tak mam nadzieję, że każdy tutaj są SI. Na ludzi w ogóle nie znam piłki nożnej. 23 zawodników,
ale grają 11. Więc to jest trudne, bo jedną stronę trzeba ogromnej solidarity między takie piłki nożne. Jadą na walkę, na jutro jest mecz, jedziemy na pole bitwa, trzeba zapierdalać, trzeba wygrać. Razem, wiesz, jeden na fiszki na jednego, kiedy faza defensywna fiszkie obronimy razem, faza ofensywna, kiedy kolega, wiesz, jest do przodu, trzeba zastąpić go, więc dużo solidarne, ale też dużo rywalizacja między takie 23 silne, młode chłopaków, bo tylko 11 grają. I też na każdej pozycji są generalnie 2 osoby i to jest zdrowe, bo też jest ogromna rywalizacja między piłkarzy i takie solidarity, team spirit i competition. Ja powiem was, robiłem tego w Wessi od 15 lat. Ja się staram, że jest solidarity, team spirit, jesteśmy wszyscy razem po pracy, ale też rywalizacja między oddziały, między sisi, bo to rywalizacja to jest największa motywacja. Co motywuje nas, żeby być lepszy codziennie, to jest mieć silny rywal obok, obserwujemy, zazdrosimy i chcemy. Musi być dwie, bo może jeden łapie kontuzja, się zdarza bardzo często, albo jeden łapie 4 żółte karne, albo czerwone, nie może grać, toż musi go zastąpić. Dzisiaj wszyscy mają trening o 11. Dzisiaj będą wiedzieć, kto gra jutro, tak? Piłkarz, fisze motywowane, takie młode, dużo ego, chcą wygrać, a jest też, wiesz, Marek, nie grasz jutro, są bonusy na wygrany mecz, nie dostajesz ten bonus, wiesz, są, wiesz, fanów, Kasia, zaprosiłaś twoja dziewczyna, a bum, ty siedzisz na bench, wkurwiony mega. I tego to jest każdy tydzień. To jest trudne, więc tutaj trzeba nie się bać, podejmować takie decyzje, to jest każdy tydzień ogólnie. Ale trudne, że Marek jest na bench, ale ja oczekuję, że daje siebie szybko, kiedy wracamy na trening niedziela i kiedy może za tydzień, za 2, więc tutaj trzeba bardzo dużo rozmawiać takie ludzie na bench, żeby ich wytłumaczyć, Marek, jesteś kurwiony, się rozumiem, ale wiesz, ja oczekuję, nie się poddawać, dasz siebie wszystko, teraz wiesz, Przemek jest trochę lepszy, bo może łapie kontuzja, może będzie słabszy gracz i musi być gotowy i walcz dalej, nie się poddawać, ale ty rozumiesz takie decyzje, albo różny poziom taktyczny. Wiesz, jesteś słaby, nie wiem, obrońca, ja potrzebuję waradłowy, że będzie silny obrońca tutaj, a ty jesteś lepszy do ataku, wiesz, do dawania piłki, więc też wybrasz piłkarzy, zgodnie taktyka, jak chcesz grać sobota. Wiesz, trzeba kochać swoje podwładne, oczywiście, i manager każdy musi kochać, ale trzeba też umieć opierdalać. I manager, że nie potrafi, wiesz, dać presję swoje podwładne, nie powinna być manager. Osoba, że chce być miły, chce być lubiony, chce, że swoje ludzie kochają go, nie bądź managerem. Bądź specjalista, bądź ewangelista, bądź komentatora, ale manager czasami trzeba powiedzieć nie. Trzeba umieć zwolnić ludzi. Trzeba umieć krzyczeć, słuchaj Natalia, ja ci powiedziałem tam, szybko, wiesz, robimy pressing wysoko, tam 18 metrów, a ty stoisz, czekasz i kiedy stracisz piłkę, to trzeba umieć krzyczeć, zarządzać takie młode chłopaków. I tak jest każdy manager na świecie. Kochać, wspierać, inspirować, motywować, ale też opierdalać czasami. Każdy trener, ale też jest i manager, trzeba umieć ustalić smart to jest specific, measurable, achievable, realistic, time-bound. Obiektyw dla waszej powładnie, rolica czy realizowali taki obiektyw. Ja to jest moje główne prace w SI. Ustalić obiektyw dla siebie, Krzysztof. Trzeba umieć ustalić obiektyw na nasze podwładne, żeby dać presję, kiedy jest potrzebne. Te osoby nie trzeba zawsze opierdalać podwładne. Jeżeli masz słabe wyniki, ale widzę, że możesz się starać, jesteś angażowany, mega ciężko pracujesz, trzeba nie, wiesz, trzeba pozytywnie. Ja pamiętam ciebie, Marek, kiedy zaczynałeś pracę w SI 2009 chyba, tak? 8. Jest trudne, pierwsze 9 miesięcy nic nie sprzedałeś chyba, tak? Ale widać, że ten walka, chęć, angażowanie, więc chyba nie ci opierdalałem, mam nadzieję. Ci motywowałem. Super, ja jestem pewien, Marek, że osiąga sukcesu. Ja wierzę w ciebie, widzę, jaki most masz. Jestem pewien, że na koniec osiąga sukcesu. Więc trzeba, wiesz, case by case, nie zawsze reprimand. Kryzys management. U was macie czasami sytuacje kryzysowe. Czasami super, nasz team, jesteśmy trenerem wygra. Ostatnia sobota wygrałyśmy mecz po szatni, to był super. Bardzo ciężki mecz.
wygrałyśmy 2-1 na ostatnie 5 minut, kiedy był 1-0 dla nas. Karne nieuczciwe, chyba nie powinna być karne. 1-1, fisie, wiesz, zapierdalają, ban 2-1, wygramy mecz. Na szatnie potem nie ma tego świat biznesu, wiesz. Wiesz, fisie piłkarze tam są i to jest takie moc, takie krzyczenie. Kto wygrał mecz dzisiaj? Polonia! Fisie, wiesz, razem. Jeśli też, kiedy wygramy kontrakt, po 6 miesięcy równe walki a Priselsowe prospekcja, też to jest yes. Ale tutaj to jest jeszcze mocniejsze. Problem, że nie każdy mecz wygramy piłkę nożnej. I to jest trudne, nie ma tego wersji biznesie. To jest każdy weekend jedziemy na walkę i każdy weekend możemy przegrać. Pamiętacie, duże porażki, że miałyśmy w życiu, prywatne, albo jako student, albo w SI, to potem źle się czujecie ogólnie i możecie stracić zaufanie od siebie, myśleć, że jesteście do dupy, albo tracić chęć. Trener musi potrafić zarządzać tego, bo regularnie jego team będzie przegrać. Więc trzeba analizować, co robiliśmy złe, trzeba umieć motywować znowu. Bo co my mamy w SI, a trenerzy mamy, widzicie ten zdjęcia, ból. Się zdarza cały czas. U nas nie ma tydzień, że nie mamy piłkarza, że ma kontuzja. To oni dają sobie fiszko takie piłkarze. I co jest to oczekujemy. Jutro jest rywal, przeciwnik, trzeba być bardziej gotowy fizycznie niż oni. Się mówi, że sport to zdrowa, profesjonalny sport uważam odwrotnie. Ja ludzie ex-piłkarze, trzeba pytać Piotr, że jest ex-piłkarzem, chyba większość twoich kolegów, ty masz problem, dużo kolana, Wojtek ma ufałszywe biodro, chyba wszyscy twoi koledzy, to mało jest zdrowe, super po 10-15 karier, chyba nie? Bo płacą jest zdrowy, codziennie, na każdy dzień trening, na każdy mecz. Piłkarze to jest ważne, bo na mecz też są obserwowane. Jest dużo kibic, dużo ludzi. I trudne, że mogą stracić kontrolę i wszyscy kibice obserwują tego. Jesteśmy na murawie i to jak reagujemy na ten stres, na patrzenie kibic. Wiemy, że są bramkarze, to robili błąd, gola Irwina, stracili całą karierę. Ja znam ten piłkarz PSG, lata 90, Revo, mega gwiazda. Robił błąd i PSG przegrał bardzo ważny mecz Champions League i to był stoper Senegowina i nie umiał się wracać do tego. Więc następny mecz podobno i tu nie miał zaufania do siebie, więc trzeba umieć zarządzać tego, więc zawsze zimne krwi. Obojętnie, że są miliard ludzi, że patrzą na telewizja, dziesiątki tysięcy stadiony do celu i stres nie ma wpływ. Czy u was potraficie zarządzać stresem? Recruitment process. Odpowiedzialny, sport dyrektor, ale trener jest angażowany, oczywiście, na przykład Piotr nie może zatrudnić nowych piłkarzy bez zgody trenera i odwrotnie tak samo. Trener nie może zatrudnić piłkarzy bez zgody Piotra i Piotr negocjuje wynagrodzenie, koszty. Ja, jako prezes SI albo Polonia, najważniejsza decyzja to jest kogo zatrudniam, jako trener, jako dyrektor sportowy, jako CFO. 2 razy w roku nas piłkarzy można zatrudnić okna transferowa. Albo zimą, styczniu, luty, albo lato, lipca, sierpniu ogólnie. Ale już, żeby zatrudnić zimą, już Piotr musi pracować teraz i analizować, kogo potrzebujemy na jakie pozycje. Ja tworzyłem takie metodologii, tak Excel, z dużo kryteria ogólnie, ale ja polecam, każdy manager powinien tak samo wasze podwładne. Wasze podwładne 3 kategorie. A, B, C. A to są najlepsze, trudne do zastąpione, prawie niemożliwe, więc robimy wszystko, żeby nie stracić. Wiesz, performance, angażowanie, mentality, więc powinni się takie A-player. Michał, na pewno masz takie A-player, trzeba korać i trzeba robić wszystko, żeby nie stracimy twoje A-player. Potem mamy kategorię B. Kluczowe ludzie, dobrze, że są. Jest nie jest problem, jeżeli odejdą, można zastąpić, ale lepsze, że zostają, trzeba, wiesz, dobrze opiekować się takiej kategorii B. Trzeba umieć w mądry sposób analizować, to jest A, to jest B. C, do zwolnienia. Enfin, do, wiesz, unsatisfactory, można lepsze, więc mamy takie 2 spotkania w roku, tam Piotrem i Rafael, wcześniej to Wojtek i wszyscy piłkarze analizujemy i potem decydujemy, ok, takie 5, będziemy skończyć kontrakt, bo piłkarze piszą kontrakt, rok, 2 lata, 3, czasami 2+1, Ekstraklasa to może być 5 nawet. Potem nie można zwolnić, kiedy mamy kontrakt 5 lat, nawet są kontuzjowani, więc kogo szukamy? To jest jak inżynierów, sprawdzimy skille techniczne, defensywne,
ofensywny, ci ma wizja gry, wiesz, mądrości, ci potrafi szybko podejmować decyzja, kiedy ma piłka. Idealnie przed dostaje piłka, wie, co będzie zrobić ten piłka. Ma dużo analiza pola, wie, gdzie są jego partner i tak dalej. Ma physical skills, więc to jest bardzo ważne, to jest sport. Zdrowy, nie ma ryzyk, że dostaje kontuzja. Bo może być nisko, jak Messi, ale Messi, wiesz, to ma ogromny moc, ogromne szybkości, ma mega speed explosion. Wiesz, potrafią reagować szybciej niż rywale. Masz endurance, że możesz długo biegać. Idealnie to i to, ale to jest rzadko. I physical domination, bon, obrońca, goalkeeper, to ważne, takie silny chłop, wiesz, 1,90 m, dominacja. Napastnik też, jeżeli wiesz, jest trochę wyżej głowy i bum, może strzelić, ale może być nisko, ale Messi, wiesz, nogi Messi to są, ma takie silne. Według mnie najważniejsze to jest skille mentalne. Ci potrafi się integrować ludzie, jak u nas, Maciek, zatrudniamy kogoś. Bon, czasami sprzedawcy to są trochę indywidualisty, egoisty, jak napastnik. Ja według mnie najlepszy napastnika musi być trochę egoisty. Bo wiesz, jest głodny, ma psychopata do strzelania gola, wiesz. I myśli o tym cały czas, rano, wieczorem, jedzie spać i wiesz, jutro kurwa mecz musi strzelić 2 gole. Trzeba też umieć, wiesz, grać inny, się integrować, pozytywna attitude, akceptować być na bench. Dużo czytałem biografii książki od różnych trenerzy i bardzo ciekawie czytałem Wenger. Wenger mówi, co różni bardzo dobry piłkarz do top piłkarz. To top piłkarz zawsze spróbuje continuous improvement, analizować jego błędy, jego wady, non-stop pracować na to. A takie dobre, to myśli, że zajebiście nie szuka takiego improvementu. Wenger inny mówi, czasami masz takie trudny piłkarz, on jest, wiesz, niepoważny, się spóźni na trening, nie trzyma dietetyka, ale daje ogromne jakość na mecz. To był Ronaldinho na przykład. Ten trudny, co robisz takie ludzie, wiesz. Neymar, PSG. Oczekuje, że fisie ogromna dyscyplina. Bon, i masz facet, lubisz do dyskoteka czasami. Albo to był Jordan, jak się nazywa ten facet? Rodman, tak? Masz Rodman. Trzeba też umieć zarządzać takie Rodman, bo też są potrzebne czasami. Pressure and stress, to jest sport, to jest bardzo dużo presja, to są dużo kibicy, więc umiemy zimno krwi. Fighting spirit to jest, wracam do tego na koniec. Competitive spirit, willingness to win, hate to lose. To jest key. Więc widzicie, to jest trochę inne niż szukasz Java developer albo power user. To jest trudniejsze, jest jeszcze trudniejsza konkurencja na piłkę nożnej. Key dla trenera, dla nas wszystkich, dla managerów, to jest umieć potrafić zatrudnić dobre, kompetentne ludzie. End of career. Kariera piłka nożna to jest krótka, 10 lat, bardzo krótka, więc zawsze tutaj dam przykład Cavani, był taki młody, Mbappé, zawsze takie ogólnie piłkarze mają między 17-18 lat do 35-36. Najtrudniejsza decyzja tutaj to jest kapitan Polonii rok temu, Grzesiek Wojdyga, bardzo fajny koleż, bardzo fajny kolega, bardzo lubię go, ale to już facet ma 34 lata, więc to był kategorii B. I myślałyśmy, proponowaliśmy go zostać w klubie, ale na trochę mniejsze wynagrodzenie. Nie akceptował, odeszło do konkurenta. Ale to są najtrudniejsze decyzje tutaj dla trenera. Bo masz czasami, jesteś trenerem, Szymon, i Marek to był twój Lewandowski przed 5 lat i jesteś mega gwiazda na świecie dzięki Lewandowski, Krzysztof, Maciek, Przemek, wiesz, a już mają 32-3 lata, obok masz takie młode, tam 19 lat, Richard, więc trzeba zwolnić ich wszystkich. Co Real Madrid robił Sergio Ramos rok temu. Wiesz, kapitan klubu, legenda Real Madrid i to jest bardzo trudna decyzja. I często trener kochasz takie ludzie. Żyjecie razem non-stop 10 lat i umiesz się rozstać takie ludzie. Oni 6 dni pracy w tygodniowej mają jeden dzień przerwy, to jest poniedziałek właśnie. Ale cały albo mecz, albo trening, czasami 2 treningi dziennie, bo trening trwa 1,5 godziny, ale muszą iść godzina przed, się ubierać, trochę masaż, się przygotować. Po treningach czasami mają jeden techniczny, taktyczny, jeden siłownia, potem mają analiza wideo, taktyczne, codziennie muszą uważać na ich dietę. Zaraz wracam do tego. I ogromna presja, ogromny kibic i ogromna konkurencja. To nie jest łatwo być piłkarz trzecia liga. Na przykład Polonia, mamy na poziom juniora akademii, jeden najlepszy akademii w Polsce.
nasze 17 lat kopie, grają Ekstraliga z Polsce kontra Pogoń Szczecin, Legia Warszawa, Górnik Zabrze i niezłe dają sobie radę. Więc tutaj, żeby się dostać, to są chłopcy 17 lat, bardzo trudno się dostać do CLJ U18 Polonii. Ile będzie grać Ekstraklasa? 1. Ile będzie profesjonalista? 3, 4? Tak? Więc to i mają każdego roku w Polonii Akademii, to nie jest taki klub, zapraszamy wszystkich rocznie. Każdy rok 13 lat, 14 lat selekcja, nie dasz rady, do widzenia. Wiesz, żeby zostawić klubie, bo to jest akademia, żeby wirować profesjonalista piłkarzy, więc bardzo trudna walka i trudny gracz, nawet trzecia liga, taki Michael, taki Wiktor, to jest naszej akademii, Patryk tak porodzi Pogoń Szczecin. Ciekawe, ale są wielu piłkarzy, nawet Ekstraklasa 50 000 średnie miesiące, karier 10 lat, koniec karier, to 2-3 lata później alkoholikiem, kierowca Uber. Nie wiem, czy masz takie koledzy. Wojtek mi mówi, że są dużo takie, nawet NBA słyszałem. NBA to jest dziesiątki milionów dolarów i dużo zawodników NBA po 5 lat karier to kloszardy, bo często to są ludzie bez wykształcenia. I to fakt, że kiedy wiesz, 16 lat, kiedy mają talent, już mają agent, już dostają trochę płatność, mieszkanie za darmo, mają fizjoterapeut, że masuje karierę tam ciężkie i potem 28 lat, kontuzja, koniec. Facet, wiesz, bez studia, nie mówi po angielsku, często porodzą takie, wiesz, trudne rodziny. I ma złe też koledzy, że chodź, inwestujemy, tam dyskoteka, tam restauracja, tam mieszkamy na Miami, więc wszystko stracą. I facet 35 lat, kierowca Uber. Physical, dla zdjęcia dla dziewczyny. Ja powiem, że na szatni jestem pod wrażeniem. Wow. Moja żona też. 0 gram tłuszczu, imponujące. Więc ciężko trener musi przygotować, być ekspertem od przygotowania motoryczne, fizyczne. Też trzeba być ekspertem od jedzenia. Ja wiedziałem, ciekawe szatni, to mają, co mam zjeść przed trening, trakcie trening, po trening, przed meczem. Wiesz, to muszą mega uważać na dietę. Są ważone raz na tydzień, Fischer piłkarze Polonii, ale słyszałem, że każdy klub tak to zrobi ogólnie. I Fischer ma swoje wagi, formy. 500 gramów ponad wagi, 500 złotych. Jadą na wakacje, mają 2 razy wakacje roczne. Maciek, jedzie 2 tygodnie, wracasz, o, pierwsza minuta w klubu, waga. Trener to ma bardzo dużo pracy strategii. To jest jak szary ogólnie. Trzeba, jak gramy. Wiesz, to są 11 chłopaków, jak grają przeciwnika. Są różne systemy gry, 4-3-3, 4-4-2, 3-5-1, 4-2-3-1, mnóstwo. I trzeba traktować wobec, jakie piłkarze masz, gdzie się czują, jak mogą grać i wobec przeciwnika. Więc jest dużo analiza wideo, treninga, rematch i każdy wtorek, więc sobota jest analiz wideo, zobaczyć ciekawe rzeczy, co robili dobrze, co robi złe. Dużo dane, bijaja, coraz większe dane. I wiesz, to jest ogromny ból głowy, wiesz jak grasz, kiedy na porządku meczu, jeżeli przegrasz 1-0, jeżeli wygrasz 2-0, ty robisz autobus do tyłu, czekasz wszystko kontra. Całe fragmenty gry, to jest ogromne też, wiesz, jak się przygotować, jak się pozycjonujemy, fazy defensywne, fazy ofensywne, to jest bardzo dużo, wiesz, jak szary trochę. Trudniejsze chyba, ale ciekawe, nie? Trzeba się przygotować taktycznie. War Battlefield. I tutaj i też w biznesie ogólnie jest walka i mamy konkurencję i chcemy wygrywać i trzeba zapierdalać. Ale tutaj to jest razy 100, razy 1000. Ja jestem szatni piłkarzy przed meczem. Wiesz, to widać takie napięte 3 minut przed. Są kilka, wiesz, Fischer są trochę stresowane, są, że potrzebują gadać, są fokus, tiro, ale zawsze przed mecz Fischer razem jesteśmy, wiesz, mega solidarni, jedziemy walczyć, to wygramy dzisiaj. Ale kiedy patrzymy telewizja i na trybunach, nie realizujemy takie rzeczy. Każdy manager, każdy trener, to jest potrafisz komunikować swoje ludzi. Budować, wiesz, authority, inspire respect, confidence, wiesz, dać, że ludzie zaufają ciebie, że chcesz dobrze, chcesz się rozwijać, ale też masz naturalny autorytet, szacunek i trzeba potrafisz, wiesz, transparentnie rozmawiać, keep it straight and simple. Też trenerzy dużo muszą rozmawiać media przed meczem, po meczu. Potem też trzeba tutaj umieć słuchać nasze podwładne zawsze, ich krytyki, co nie lubią, co chcieli zmienić. Osoba, że krytykuje nas, trzeba podziękować,
Bo analizować, wiesz, są różne krytyki, ale umieć słuchać, umieć zmienić swoje zdanie, być modest. Trenerzy, ale menadżerowie trzeba non-stop się rozwijać, non-stop się uczyć. Tutaj to jest książka Ferguson, jeden najlepszy trener piłki nożnej, lat 90, w porządku 2080-70 nawet Manchester United, Arsène Wenger. Więc idź na szkolenie, obserwować podcasty, YouTube od innych trenerzy ogólnie i non-stop się rozwijać, się uczyć i brać rady od innych. Więc każdy menadżer muszą to zrobić. Tutaj piłka nożnej jest relacja with fans. Kiedy wygramy mecz, fan kochają trenera. Tutaj klub Liverpool, wiesz, kiedy wygrali Champions League albo Premiership, to jest Bogiem miasto Liverpool. Ale tak nie jest zawsze, bo czasami przegrasz. Wiesz, piłka nożna, sport to jest ogromna emocja. Więc czasami kibice są smutni, bo ich zespół przegrali. Albo, wiesz, mają stres. Widzicie, Polska na Euro, się ogromne nadzieje przed meczem, że się skończy po. I kiedy przegramy, bo jest dużo ludzi zdenerwowanych i ktoś musi płacić na ten porażkę. Więc generalnie zawsze zawodników, fans decydują, kto ma płacić. Czasami prezes, czasami zawodników, ale najczęściej trener. Konkluzja, jak być dobry trener czy dobry SI manager, jakie rady. Ten sam trener lead your team to the expected result and achieve the set objective KPI. Ja ustalem dla siebie targety, też dla Polonii, dla SI. Get the maximum potential from your team, your subordinates, pomóc ich się rozwijać, zatrudnić najlepsze i zrobić najlepsze wyniki. Mega angażowanie, wiesz, trener albo manager, że nie jest motywowany, nie chce, jest nudzony w pracy, to nigdy będzie, to jest bardzo złe na jego team, bardzo złe na SI. Więc takie ludzie to nie powinna być menadżerem. Podają zły przykład swoich ludzi. Trzeba zmienić pracę, może robić coś innego, że będzie dać go większy power, albo wraca jako specjalista, nie menadżer. Menadżer muszą być, wiesz, strong will and the desire to succeed. Engagement and passion. Trener, ale SI manager, delivery manager, solution architect, resource manager, musimy też wygrać. Musimy też osiągać sukces, competitive spirit, reach to win, heads defeat. Mam nadzieję, że Fisie nas tymi wygrasz codziennie, żeby zdominować taki nasz rynek. Dziękuję, Fiszkia.